axxam, anda ma tellam, azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Akken i d-nniɣ, s lferḥ yal tikkelt i d-nettemlili yid-wen, kunwi i iḥemmlen, kunwi i yettabaɛen tadwilt n Tirga Ufennan tuɣal-d ar ɣur-wen deg uṭṭun nniḍen. Nessaram ad nesɛeddi tignatin igerrzen, ama d kunwi yettilin di tmurt, ama d kunwi yettilin di lɣerba. Akka, i wass-a tarbaɛt n Tirga Ufennan, nextar-awen-d yiwen live s wazal-is akked sin inaẓuren i d-yerzan ar ɣur-neɣ, d sin inaẓuren i tḥemmlem, yal yiwen yettwassen di ṣṣenf n ccna, mxalafen di sin yid-sen. S lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf i Ǧilali Ḥamama ɣer Tirga Ufennan. Ǧilali Ḥamama, akken i tettwalim, ass-agi ferneɣ-d aṭas n tezlatin i wakken ad wen-yeddu di lebɣi, kunwi i iḥemmlen ccna-ines. Anaẓur-nneɣ wis sin ara d-icebḥen ass-a le plateau n Tirga Ufennan, ula d netta s waṭas n tezlatin, yettidir da di lɣerba, s lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul i Farid Gaya ɣer Tirga Ufennan. Azul, anṣuf i l'orchestre n Tirga Ufennan, Busaɛd yakk d yirfiqen-is i tennumem yid-neɣ yal tikkelt i Tirga Ufennan. Akken i d-nniɣ, ad ken-ǧǧeɣ neɣ ad nekcem s ixxamen-nwen s tezlit n Farid Gaya, Llah Llah a yiwen, di lxaṭer-nwen merra. Win yeɛyan ad yesteɛfu s kra din ar d as-yekkes. Win yeɛyan ad yesteɛfu s kra din ar d as-yekkes. Win yebɣan ad yettu di tlufa-s ad t-yessenɣes. Ma d win mu yeɛǧeb usefru ad yeqqim ad yesmeḥses. Amar, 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 hat tadyant-inu ur tcuba tadyant-ines. Amar, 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 hat tadyant-inu ur tcuba tadyant-ines. Mi nebɣa nerbeḥ yiwwas, ad nezger i lebḥer-agi. Rrwaḥ iɣleb-it layas, ussan s leɛjel ttɛeddin. Mi nebɣa nerbeḥ yiwwas, ad nezger i lebḥer-agi. Rrwaḥ iɣleb-it layas, ussan s leɛjel ttɛeddin. Fransa tecbeḥ aṭas, ḥlil win ur tt-nessin. Isethayhun n ṛwan, taswaɣit teṣɛeb tuɣalin. Fransa tecbeḥ aṭas, ḥlil win ur tt-nessin. Isethayhun n ṛwan, taswaɣit teṣɛeb tuɣalin. Allah, Allah, a yiwen, ad ak-ččeɣ d-ttwalin. Ay anef i medden ad hedṛen, ay akken sin iwasinin. dayem txuṣ, acu ara s-d-teg tḥerci, ay win fi yezga wammus. Ulac win sɛan kulci, yiwet lḥaǧa dayem txuṣ, d acu ara s-d-teg tḥerci, i win fi yezga wammus. Win yeṭṭfen di Ṛebbi, ur yettagad mi t-iɛus, times akken tebɣu tili, ay akken tezher ay tettrus. Win yeṭṭfen di Ṛebbi, ur yettagad mi t-iɛus, times akken tebɣu tili, ay akken tezher ay tettrus. Win yeṭṭfen di Ṛebbi, yefṛeḥ, yessṛaḥ, yenceṛḥ udem-is, d imḥinin wul-is. Ad lxir i yeččur, ccedda i Ṛebbna lɛali, هو العاطي، هو الرزاق، هو الشافي يا قلبي. Ma ddum ddunya riḥ, sakdha lmliḥ walqbiḥ ya qalbi. Kulci fani, kulci fani. Ma idum illa lweḥdani, u nruḥ bjibir butni. Kkat f ɛali, wi ṭulen ɛasi arasi, la yuɣur ci. Allah, Allah, ayiwen, ala kečč i ɣ-d-ittwalin, anef i medden ad hedren, akken s-nehwa sinin. Ah, yiwen ijmeɛ idrimen, yettḥebbir i taggara-s, wayeḍ yezga d axemmem, lmeḥna tezga fell-as. Yiwen ijmeɛ idrimen, yettḥebbir i taggara-s, wayeḍ yezga d axemmem, lmeḥna tezga fell-as. Wa teǧǧa-t tin i iḥemmel, yeggumma ad yeṣber fell-as, as-tebɣa ula i texdem, bessif yettefka-as. Wa teǧǧa-t tin i iḥemmel, yeggumma ad yeṣber fell-as, as-tebɣa ula i texdem, bessif yettefka-as. Allah, Allah, ayiwen, ala kečč i ɣ-d-ittwalin, anef i medden ad hedren, akken s-nehwa sinin. Allah, Allah, ayiwen, ala kečč i ɣ-d-ittwalin, anef i medden ad hedren, akken s-nehwa sinin. Allah, Allah, ayiwen, ala kečč i ɣ-d-ittwalin, anef i medden ad hedren. Wayakken s-nehwa sinin. I tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Nessaram d akken tizlit n Farid Gaya, tamezwarut i s-nekcem s ixxamen-nwen, tnedda-yawen di lebɣi, u deg waṭas yid-wen ara d-teqqimem yid-neɣ alamma d taggara n Tirga Ufennan i wass-a akked Farid Gaya. Iman-ini azul, ansuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul fell-am a Suhayla, azul akk yimsefliden i ɣ-d-yettmuqulen nnuba-agi, Imaziɣen s umata, i rebɛa tuɣmar n ddunit. Ad iniɣ azul i l'équipe-agi n TV4, i l'émission-agi Tirga Ufennan, azul i les musiciens. Azul fell-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul d aḥmayan daɣen i Ǧilali Ḥamama. Nefreḥ aṭas imi telliḍ ass-a yid-neɣ di Tirga Ufennan. Wid akka ad iniɣ azul fell-awen, azul akk i wid i d-yettwalin. Yal tikkelt ma ad d-ssiwlem, ma hagi ttaseɣ-d s lferḥ d ameqqran. Ncallah, wid i ɣ-d-yettwalin ad ten-iɛǧeb lḥal diɣen takit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tettiliḍ yid-neɣ d tidet di tedwilin, ameɛna ass-agi Tirga Ufennan ad tili d tadwilt beddemma, i wakken ad issinen ahat, ad slen lɣaci i ugar n tezlatin-inek, a Ǧilali Ḥamama, akked Farid Gaya. Akka, akka. Tuɣem tanumi tettemlilim akka di sin yid-wen deg waṭas n tmeɣriwin ahat? Nettemlili plusieurs fois di lfen, les événements, di lfen, les spectacles, neɣ tmeɣriwin, surtout di Fransa. Dagi nemlal quelques galas, neɣ quelques, sinon di Fransa nettemlili aṭas. Aha. U sin inaẓuren kif kif tudert-nwen, dagi dihin. Akka. Aḍar da, aḍar dihin. Akka, akka, akka. Akka, Ǧilali. En fait, nettemyagar akked Farid, nemyussan quand même, neɣ akkenni, nesɛedda tallit akkenni. Aha. Dɣa ad nezwir, Farid, kečč melmi kan i d-tkecmeḍ ɣer tmurt, ɛeslama-inek. Allah yesselmek. Akka, nefreḥ aṭas imi d-theggiḍ, surtout amaynut i merra widak i k-iḥemmlen. yeɛni tuɣaleḍ-asen-d s ujdid. Amaynut, anɛam, amaynut, ça fait longtemps segmi t-kmaṣaɣ, acu kan, ayen d-kan, tallit, way, le Covid-agi, ɣas ibluki akk, ibluki akk le monde entier, mačči ḥaca nekk. La, ncallah qrib ad ifak, ncallah balak ad ifak après Remḍan, ncallah. Aql-ak di studio, yewjed? Aql-i di studio, mazal kan quelques retouches et puis le mix akked Sofiane, l'arrangeur. Et le groupe-nneɣ akk dagi. Ncallah d'ici Remḍan-agi, après Remḍan, ncallah ad d-iffeɣ. Ncallah. Acḥal i titres ara naf deg-s, Farid? Llan sebɛa, sept titres. D acu n style ara naf n lmusiqa deg-s? Yella kullec, yella du, tikkelt-agi, j'ai varié, xedmeɣ cwiya du ceɛbi, xedmeɣ cwiya de Akka ad nwala tizlit-agi tamezwarut. Exactement. Ba tizlit-agi attan di l'album ajdid, en exclusivité ɣer Tirga Ufennan. Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Farid. Ula d Ǧilali kif kif, akka. Atan di studio, ad yeḥku cwiṭ. Aql-i deg studio, comme d'habitude, am tikkal iɛeddan nniḍen. Ad as-wjadeɣ s leɛqel, s leɛqel, mazal ur sellkeɣ ara d nekkini. Mais nnefṣ ameqqran la t-xeddmeɣ quand même, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ncallah ad sellkeɣ, ad d-iffeɣ. Acḥal i titres ara naf di l'album-inek? Tmanya, tmanya tezlatin. Le style daɣen yeqqim d Ǧilali neɣ yerna-d amaynut? Bɣiɣ ad iliɣ d nekkini kan, yeqqim d Ǧilali. Ur nettaf ara ajdid nniḍen i d-tkecmeḍ ɣer lmusiqa, ama di lmusiqa, ama Llan les sujets leɛmer i ten-xdimeɣ akkagi. D acu-ten? Enfin, ma ad d-iniɣ hommage i Yidir, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Par exemple. Txemmeḍ i wakken ad s-terreḍ tajmilt s yiman-ik? S yiman-iw, rriɣ-as tajmilt. D tizlit i txedmeḍ neɣ trefdeḍ tizlit-ines, tɛawdeḍ-as? D nekk i ixedmen ama d les paroles, ama la musique, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xedmeɣ-tt fell-as, voilà. D tagi d tajmilt igerrzen, ma naf, ma neddem afennan yexdem tamedyazt, ad s-yerr l'hommage neɣ tajmilt i unaẓur. À ma façon, akken i yehwa, akken i bɣiɣ, akken i ḥemmleɣ. Akken i tettḥussuḍ, akken i tettwaliḍ. Oui. Akka, ncallah, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad sellkeɣ, ncallah, ad yeɛǧeb. Melmi ahat ara d-yeffeɣ l'album-inek? Skud ur ɛad sellkeɣ, safi ur ẓriɣ ara melmi, ncallah akka ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ncallah. Ur tettuɣaleḍ ara ma tessufɣeḍ-d l'album-inek. Ala ma d-yeffeɣ, ala ma d-yeffeɣ. Ncallah. Akka i wakken ad nessefreḥ merra widak i d-yettraǧun. Akka, akka. Yerna melmi sellkeɣ, xas ulac-iyi dagi, ad d-yeffeɣ weḥd-s, mačči ad d-yeffeɣ weḥd-s, appareil. L'essentiel, ad sen-tesṛeggmeḍ d akken l'album-inek ajdid ad d-yeffeɣ aseggas-agi, ncallah. Aseggas-agi, bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ar Farid. Farid, setta, tenniḍ-d n tezlatin. Sebɛa. Sebɛa n tezlatin, en exclusivité. Tenniḍ d akken-ik, Farid d yiwen n umdan yettqeṣṣir aṭas, aṭas. Akka am zzheṛ. Tenniḍ sebɛa n tezlatin, ahat isental neɣ les thèmes ara naf tecniḍ di l'album-agi-inek ajdid? Xedmeɣ ɣef kullec? J'ai varié, j'ai varié les thèmes, j'ai varié. Teffɣeḍ di non-stop-nni, nuɣ tanumi nettwali Farid Gaya? Ayen yezmer lḥal ad uɣaleɣ non-stop, non-stop, c'est un style, hein, non-stop. Exactement, justement, gar ifennanen imezwura. Exactement, llan les chanteurs à texte que je respecte, llan des chanteurs i ixeddmen. Yal yiwen, mais yal yiwen d nṣelf-is, mais ur nettɣimi ara kan di non-stop neɣ di ccaɛbi, neɣ on va essayer de faire de la variété. Yal tikkelt, mkul yiwen, voilà. Anda tjerrbeḍ iman-ik. Exactement, llan widak i yettḥemmilen non-stop. Même winna, justement, ruḥ ad k-d-iniɣ, ṣḥab hakda, ttḥemmilen non-stop, tuɣac n ccḍeḥ, tuɣac n lferḥ, tuɣac n... U tufrareḍ s ṣṣenf-agi, Farid Gaya, gar ifennanen imezwura i iryusin di ṣṣenf-agi, di non-stop mi txedmen. Am Ccamsi, Lila, d tidet. Non, kien déjà fait des albums, les années 89, 80, 88, 89, xedmeɣ déjà les émissions Bouzenzel, Bled Music, exact. Ɛeddaɣ akked, d amecwar ɣezzif, Farid Gaya. C'est la génération Boulefan, Mohamed Lamine, Ali Irsan, Nettsellim akk fell-asen. Ttsellimeɣ akk fell-asen. Alors, comme il y avait un petit break, ḥebseɣ cwiya, après, non-stop direct. Dɣa dinna yeffeɣ-d Farid Gaya, aṭas n public i yernan ttabaɛen-k dinna, Farid Gaya. C'est-à-dire, di les non-stop. Mi d ifennanen, mačči ifennanen, les fans, les fans, le public, même ifennanen tebɛen di le style-agi, aṭas i yeɣnan, i ixedmen di l'instant. Eh ben, c'est bien, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Awi-d ukan. D ṣṣeḥ, ayen akk yexdem ufennan deg umecwar-ines, ad yeɛǧeb i le public, d ayen yelhan. Llan widak i s-iqqaren, ah, xeddmen des folk, les chansons, tmeɣra, les chansons, kda, ur yessin ara afennan derrière acu i ixeddem. D tidet, d tidet. Eh, voilà, ilaq ara newwet di le style-agi neɣ di le style-agi, mkul yiwen. D wagi d afennan, ah? Voilà, tura ma xedmeɣ non-stop, ad xedmeɣ non-stop, ma d cceɛbi, ad xedmeɣ cceɛbi, j'étais le premier rappeur de la chanson kabyle, i xedmeɣ akked Takfarinas Nfimim, c'est moi qui a rappé daxel. Ah bon? Tili nekk ay rappin. Tili xedmeɣ rap, ur xeddmeɣ ara non-stop neɣ cceɛbi. Yewwi-d Rebbi d wagi d afennan Farid Gayed, yeɛreḍ. C'est ça, alors, awi-d ukan, afennan ixdem cwiya cceɛbi, cceɛbi, la sala. Ay, wallah. Ma d ɣas cceɛbi, ma tqeṣṣreḍ folklore, le non-stop, tuɣac, am win ad d-ijebden tuɣac agerruj-nneɣ aqdim, yelha. D tidet. Awufan, ah? Exactement. Awufan, aṭas n tezlatin, ḥemdullah, ass-agi aṭas ifennanen, dɣa la génération-agi d-yettenkaren uɣalen ar ṣṣenf-nni n zik, skeflen-d aṭas n tezlatin i yellan di folklore-nneɣ, ttwattunt. Lukan mačči d les jeunes-agi ad d-iskeflen akk ayen, ad iruḥ ugerruj, ad ruḥent les chansons n Crifa, ad ruḥent les chansons n Ḥesnawi, ad ruḥent les chansons n Sliman Ɛazem, n Farid Ɛli. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, heureusement kkren-d wigad-agi, neɣ ala a Ǧilali, c'est ça. Ilaq ad tili la relève, xas ulac ajdid, maɛlic, mais après, ajdid yettruḥu-d weḥd-s. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Farid. Lameɛna nekk ḥemmleɣ-k aṭas, aṭas di cceɛbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi, akka i d-qqaren, akka i d-qqaren, mais ur ẓriɣ ara ayɣer, ma k-waliɣ, ttwaliɣ cceɛbi. Nekk lfen xedmeɣ-t di conservatoire, kmaṣeɣ-t di conservatoire Robert Mendres. Dɣa ttsellimeɣ ɣef Kamal Belxuǧa, lḥuma-inu, le violoniste, Brahim Ḥeggad, le percussionniste. Wigad-agi nekker-d Buɛlam Caker, ttsellim fell-asen. Alors, j'avais la chance, xedmeɣ cwiya n cceɛbi. Tḥefḍeḍ lmandol, wi tḥefḍeḍ lmandol? Akka iman-iw. Iman-ik, wallah, iman-iw. Mazal ur t-ḥfiḍeɣ ara. Dagi neɣ dihin? D abrikuli, la, la, saɛa. Amek a Saɛid? D abrikuli. Voilà. Ulac wi zmireɣ ad d-iniɣ. Ad neḥfeḍ alamma nemmut. Akka. Voilà, exactement, exactement. Akka. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Farid. Ma ḥara Ǧilali. Fell-as, meḥsub Farid yesɛa ṣṣut, yezga-d akk i les styles, meḥsub ayen i d-iɣenna ad yernu ṣṣut-is ɣef la chanson-nni, différents styles. Yewwi-d Rebbi d wagi d afennan. Yezmer i kullec, yezmer akk i les styles. Voilà, wagi d ṛṛay i d-fkiɣ fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧilali, on essaye. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d keččini ur txuṣṣeḍ ara, ay ameddakel. A Ǧilali di sentimental, ah, ulac akk din. Tizlit tamezwarut a Ǧilali. Kul yiwen ad yexdem acu iḥemmel. Acu yeddan ɣef ṣṣut-is daɣen. Akka. Akked wayen yeɛnan fell-ak, oui. Akka. Ad nruḥ ar tezlit tamezwarut, Ǧilali Ḥamama, ad d-tewwiḍ tazlit tamezwarut. Yeqqed wul-iw d ayen yemmut. Cafuɛa-s. Akka. Ttɛeddint, ttsellikent, ttuɣalent ar tili. Acu s-tiniḍ? Akka, tizlit n Ǧilali Ḥamama tamezwarut, Yeqqed wul-iw yemmut di lxaṭer-nwen, merra qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Yeqqed wul-iw dayen yemmut. Ur teǧǧiḍ deg-s ara tkemmleḍ. Fell-am iɣleq-d tawwurt. Mazal-ikem ad d-tesmeɛneḍ. Yes-k udem-iw xas ttut, aṭas aya kan i truḥeḍ. Fkiɣ-am rrbeḥ i Mesɛud, ya mačči d winna tennumeḍ. tesɛeddaḍ fell-i. Mačči ciṭuḥ akken ad tsemḥeḍ. Yerreẓ lǧehd ikfa-yi. Ula d Ṛebbi ur d-ugadeɣ. Yessen mi tsemmaḥeḍ deg-i, nekk ɛerfeɣ-kem tcerqeḍ. Yal takerrez deg usukri, tebdiḍ werɛad i tfukeḍ. Tili qerriḥin-ik tennumeḍ. Nekkin ur sent-zmireɣ ara. Ya deg waluḍ tcerkeḍ. Abrid ur nessufuɣ ara. Ṭṭlam aɛwin imsemmeḍ, xas telluẓeḍ ur tsetteḍ ara. Yur d-uɣaleḍ ur tewwiḍeḍ, taqsiṭ-im din i tefra. Ṭṭlam aɛwin imsemmeḍ, xas telluẓeḍ ur tsetteḍ ara. Yur d-uɣaleḍ ur tewwiḍeḍ, taqsiṭ-im din i tekfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧilali Ḥamama ɣef tezlit-agi n tayri yelhan aṭas, aṭas. Ad wen-nehdu merra kunwi iḥemmlen Tirga Ufennan. Tanemmirt-ik, Ǧilali. Tanemmirt ula d kunwi diɣen. Yeɛni d tizlit teččur aṭas, aṭas d iḥulfan akked tuzmiwin. Akka, zgan nettru, zgan ntezzem. Akka Farid, anda tella tayri llan imeṭṭawen. Wissen ayɣer? Chaque artiste, acu icennu, acu yettḥussu, c'est ça, Ǧilali, c'est son style, yufa-d le style-ines, il chante très très bien, que c'est un artiste que je respecte beaucoup. D tidet. Ṣaḥit-ak, ya Ẓẓaber. Atan ass-agi ad ttemcekkarem kan deg umgar-awen, ah, nemyussan. Nemsefham, nemsefham. Nemsefham di berra. Nemsefham akka. Nexdem la tactique. Ah, bon. Ufan les artistes-nneɣ akk arkagi. D tidet, ncallah. On perd rien, on n'a rien perdu. Contraire, ḥaca, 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 lḥaǧa. Ncallah. Akkagi llan at zik-nni, asmi llan akk imezwura n ccna n teqbaylit-agi xeddmen lfen. Ccɣel ttemɛawanen, ttemyerfaden, exactement, exactement. Akka. Dɣa Ǧilali, ma nruḥ ɣer l'album-inek, Timsal. Timsal. Timsal, c'était en 2015. D yiwen l'album daɣen s wazal-is, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as, ḥusseɣ belli aṭas, aṭas n les albums xedmeɣ, yif-iten Timsal 2015. Sdukleḍ-d akk deg-s timsal, timsal i k-yerḥan. Timsal n ddunit. D isem-is i d awal-is. Timsal n ddunit. L'album-nni, c'est vrai que ḥusseɣ belli gar les albums cekkren lmeḥsub lɛibad akkagi, yufrar-d par rapport ɣer widak iɛeddan. Par rapport ɣer widak, oui. S wacu? Ahat s les thèmes, neɣ kečč yakan imi tɣennaḍ tḥulfaḍ yis aṭas? Neɣ tefkiḍ-as azal kter n wiyaḍ? Ula amek i s-fkiɣ azal kter n wiyaḍ, xaṭer inu i lkul ilaq ad sen-fkeɣ akk azal, ur zmireɣ ad stehziɣ i lḥaǧa ara xedmeɣ. Ḥusseɣ ahat ḥusseɣ yis aṭas. U yerna afennan akkagi, kul yiwwas d acu ad d-yenṭeq, yiwwas ad yelhu, yiwwas ad ixaṣ, ahat yiwwas ad ixaṣ ad yeqqel ad d-yuɣal, yiwwas, kul yiwwas d amek. L'album-nni yettwaxdem akkagi. Cekkren-t lɣaci, akk aṭas i d-yeqqaren yelha l'album-ik n 2015. D yiwen l'album yufrar-d ahat axir n wiyaḍ. Après, umbeɛd, c'est le public qui juge. Bien sûr. L'artiste ad ixdem ayen umi yezmer. Txedmeḍ tazmert-ik, umbeɛd kul yiwen amek ara iwali, kul yiwen amek ara iwali. U tikwal, même di l'album, tizlit-nni, ad s-nini ahat d tagi ara iɛeǧben i lɣaci, ad naf d tin akken akk ahat umi ur nefki ara, ur nefki ara azal akka. Ara d-yufraren, ara ḥemmlen lɣaci. Teḍra-yak akka, Farid? Kul ma ẓriɣ a Suhila. Nekk ttɣenniɣ, umbeɛd ma xedmeɣ succès, xedmeɣ succès, ma xedmeɣ ara. Yani tettraǧuḍ di tezlit nettat ad d-yufraren ɣef tiyaḍ, umbeɛd ad d-tban d tayeḍ nniḍen akkenni. Non, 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 pas spécialement. Xedmeɣ tizlatin-iw, lḥaǧa wi ur neɛǧib ara ur tt-ttɣenniɣ ara d'abord. Ad waliɣ lxedma-ines, ad tt-xedmeɣ beṭbeɛ tura ma teɛǧeb, d'abord ad teɛǧeb nekk d amezwaru. Après, umbeɛd, le juge, il est au public. C'est le public qui juge après. Ma txedmeḍ lḥaǧa zeddigen, à la base, tiniḍ la base. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ tizlit-agi telha, tagi txuṣ. Xaṭer tin akken twaliḍ kemmini txuṣ, iwala-tt wayeḍ telha. Tin akken twaliḍ kemmini telha, iwala-tt wayeḍ txuṣ. Alors, ça fait que d tidet, d awal s wazal-is. Teqqim-d kan les goûts, kul yiwen d acu iḥemmel, kul yiwen acu ara ikecmen i lmux-is s zdaḥa akkagi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, d tidet. Llant tizlatin tettɛeddi inaperçu, après 20 ans, 30 ans après, tuɣal-d am Ya Rrayeḥ n Ḥma Lḥerraci, Allah yerḥem, wa tt-id-msi yecna, akka, tɛedda inaperçu, quoi, ma ḥaca lɣerba, ḥaca imeṭṭawen, ḥaca ayen deg da, iɣenna-tt Ccab Ṭaher, Allah yerḥmu. D tidet. Tuɣal Ya Rrayeḥ win msafer, slan-as di le monde entier. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, awi-yaɣ-d ciṭuḥ deg-s. Ay. Ma tzemreḍ, ya. علاش قلبك حزين وعلاش هكذاك الزوالي؟ ما تدوم الشدة ولا بطيت أعلم وكتب لي. يا سهيلة، سمحي. Tu m'as surpris, dagi txedɛeḍ-iyi. Maɛlic, ulac aɣilif. Allah yeslam. Ha, Farid, nuɣal dima ɣer les albums-inek iɛeddan. Farid Gaya, d yiwen xas yettidir dagi di tmurt, yufrar-d seg At Dwala. Ma nenna-d At Dwala d akal d-isekren aṭas ifennanen, d akal n tẓuri daɣen, Farid Gaya. Yeččur d tamedyazt daɣen. Akka. Exactement, ma pas mal de chanteurs i nesɛa deg At Dwala, ḥṣara, bla leḥsab. Bla widak i yettɣennin ddaw tzemmurt. Allah ibarek, llan aṭas, même di lǧiha n Ǧilali, llan ccyax deg At Jennad ar At Dwala. Deg Uẓeffun aussi, fkan-d ifennanen. Enfin, la Kabylie akk tefka-d ifennanen, Allah ibarek. D tidet. Wid ifennanen, yani, yuɣal tura yal axxam s ufennan. Exactement. Et c'est un plaisir. D ayen yelhan, bien sûr. D ayen yelhan. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Farid. Allah yesselmek. Tidet. Ǧilali, ma nruḥ deg umecwar-inek, ula d kečč n ccna, aṭas n tezlatin, aṭas, Allah ibarek, n tmeɣriwin, aṭas les tournées, ama da, ama di lɣerba. Ad nruḥ ɣer les clips. Ǧilali Ḥamama, tettakeḍ azal i lklip neɣ ala? Ulac win ur nettak ara azal i lklip, axaṭer lɣenna, ccɣel, ilaq ad tkemmleḍ quand même, xaf ur tkemmil, ilaq ad tessiḍ amek ara, ilaq ad tkemmleḍ, axaṭer mi testehzaḍ i lḥaǧa ad k-teṭṭef, ayen i testehzaḍ ad d-yuɣal fell-ak i lkul. Alors, ttakeɣ azal i les clips, ayen akken ixuṣṣen i lklip-nni, ahat d lqella n tezmert, ahat d ttawil, ahat ur zmireɣ, ahat d ayen kan i zemreɣ. Sinon, ayen akk ara txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ akken ilaq lḥal, akken ilaq, akken iwata, neɣ fiḥel. Oui. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Acḥal n clip i txedmeḍ, a Ǧilali? La, ma ḥṣiɣ kan, en 2005, yeffeɣ-d DVD, yesɛa tesɛa tezlatin, neuf chansons. Winna atan iban d tesɛa. Umbeɛd deg wass-nni ur xdimeɣ ara un DVD sur le marché. Xeddmeɣ, chaque ma xedmeɣ l'album, ad xedmeɣ un clip neɣ deux clips. Deux clips. C'est pour la télévision, c'est pour la publicité. Ameɛna tura ha-t newweḍ lweqt. Xaf ini sɛiɣ waḥed 15, 16 les clips. Tura newweḍ lweqt anda le clip yesɛa azal d ameqqran ɣer l'album ad d-yessufeɣ ufennan, neɣ tura yella Facebook, yella YouTube et tout. Afennan daɣen nettwali les clips tura, llan les moyens, llan ttawilat i nezmer ad nexdem le clip akken i yecbeḥ aṭas, aṭas. Ah, bien sûr. U yernu-yas azal ahat i tezlit. Bien sûr, c'est-à-dire, ɣur-i nekkini le clip d netta i d la carte visite n l'album-nni, oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettak-as afud i l'album i wakken ad yelḥu, ad slen yes lɣaci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Farid, d acu i d ṛṛay-is? Le clip, c'est très important. Tura, Allah ibarek, llan les moyens, llan les chaînes de télévision, les moyens llan, l'artiste il peut se permettre de faire des clips, mačči am zik. Zik, bac ad txedmeḍ un clip, déjà les producteurs, zik ulac, bac ad txedmeḍ un clip, yuh. D ṣṣeḥ. C'est un projet. Tura, lḥemdullah, llant les chaînes, llan des producteurs, llan des boîtes de production. Exact. Tura, lḥemdullah, un artiste, il peut se permettre de faire ayen yelhan. Ayen yelhan avec des clips, nesɛa des troupes de danse très très bien, nesɛa l'image très très bien, nesɛa, lḥemdullah, nesɛa tura, Allah ibarek. Lḥemdullah. U Farid, di l'album-agi, ncallah, ara d-yeffɣen, yextar tizlatin-im ara yexdem les clips? D'ailleurs, tagi xedmeɣ-as un clip, il est sur YouTube, la chanson ad d-ɣenniɣ tout à l'heure. Après, j'ai d'autres clips, inchallah, j'ai déjà d'autres projets, inchallah. Ncallah. A win iheddren fell-i? Sinon, ur s-xeddmeɣ ara le clip, ad slen kan akka-yi. Justement, tura nekkni nebɣa ad s-d-nsel, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as i wakken ad nruḥ ad s-d-nsel. C'est une chanson, c'est un sujet social? Tagi, yeɛni, asmi kmaṣaɣ non-stop ikkat deg-i yiwen. Dɣa répondiɣ-as-d. Trépondiḍ-as-d. Yerna aṭas une question, atan as-répondiɣ. Ami d ass-agi s-trépondiḍ. Non, même, c'est jamais trop tard pour bien faire. C'est jamais trop tard. Akken i d-nenna ɣas non-stop-nni, nekk mi k-id-steqsaɣ, axaṭer d amaynut i d-nerna ɣer ccna n teqbaylit, u d ayen yelhan s wazal-is. Akken i d-yenna yiwen, xas ma nebɣa necḍeḥ, ad necḍeḥ s teqbaylit-nneɣ. Illa, Allah, dommage, yenna-k il faut de tout pour faire un monde. Illa win kem-id-icekkren, illa win as-yenna, ah, winna yella, winna yessexṣaren la chanson kabyle. Winna yella di yal zzman, a Farid. La chanson kabyle mačči d lɛeb n warrac. Ad k-yeɛfu Rebbi. Déjà tella di taɣect-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, c'est d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad s-d-nsel kan, ar as-nsid kan dɣa di la chanson. Tranquillement, gentiment. Gentiment. Gentiment, gentiment. Ad ɣ-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah, akka afus deg ufus merra, ncallah, i wakken ad neddu ɣer zdat, ama di tutlayt-nneɣ, ama deg yidles-nneɣ, ama di ccna-nneɣ, ama di llebsa-nneɣ, di kullec. Akka, kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan, tizlit n Farid Gaya, A win iheddren fell-i, di lxaṭer-nwen merra. A win iheddren fell-i lehdur ur nesɛi lmeɛna. A win iheddren fell-i lehdur ur nesɛi lmeɛna. Semḥeɣ-ak nekk d afennan, xḍiɣ ccwal d cceḥna. Semḥeɣ-ak nekk d afennan, cay llah lehna. A win mu ɣezzif yiles, lefɛayel ur d-iban wara. Sṭuqet lehḍra d tmesses, ur yečč ur yerbiḥ kra. A win mu ɣezzif yiles, lefɛayel ur d-iban wara. Sṭuqet lehḍra d tmesses, ur yečč ur yerbiḥ kra. Win zedgen ar d as-yames, isdara-yas-d s tuffra. Yettcemmit deg idammen-ines, yerra aqlaqal d ssira. A win iheddren fell-i lehdur ur nesɛi lmeɛna. A win iheddren fell-i d afennan, xḍiɣ ccwal d cceḥna. Semḥeɣ-ak nekk d afennan, ca yella lehna. Taqbaylit win i tt-yecnan, mačči d lɛeb n warrac. Tirden-s icebbeḥen yigran, mačči d ccluc gar tirac. Taqbaylit win i tt-yecnan, mačči d lɛeb n warrac. Tirden-s icebbeḥen yigran, mačči d ccluc gar tirac. Awal ad t-yefhem wi yeẓran, ur mmin ad yesmerkac. Anef ad sgelfen yiḍan, nuɣ tannumi di tgerrac. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, xḍiɣ ccwal d cceḥna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, udem-is n at ddwa. Win d-ikkren ar dawen izux, d lweqt i t-id-yettawin. S tmussni n wayeḍ ad ifux, am akken yeǧǧa lesnin. Win d-ikkren ar dawen izux, d lweqt i t-id-yettawin. S tmussni n wayeḍ ad ifux, am akken yeǧǧa lesnin. Alukan udem-is ad t-ifux, ad iẓer ansi d-yessisin. Ur yelli d-ǧǧan lecyux, ur yelli wayen ur d-nnin. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, xḍiɣ ccwal d cceḥna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, ca yella lehna. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. A win iheddren fell-i, lehdur ur nesɛi lmeɛna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, xḍiɣ ccwal d cceḥna. Semḥeɣ-k nekk d afennan, uca yella lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farid Gaya ɣef tezlit-agi, d awal-is i d lmeɛna-ines. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Suhayla. Akken i k-d-nniɣ, Farid Gaya di cceɛbi d ayen nniḍen. J'essaye, on essaye. Aql-aɣ nḥeffeḍ. Wellah ar yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek, ṣaḥit. Ahat di l'album-agi, ncallah, ara d-yeffɣen, ad naf aṭas, u tizlit-agi tcenniḍ-tt aṭas sur scène uqbel ad tt-id-tsedduḍ di l'album. Ḥemmleɣ-tt. Yal tikkelt tettakeḍ-asen des réponses. Tizlit-agi, la musique-inu, ad sellmeɣ ɣef Muḥend Ṭahir. Yeẓra, ḥkiɣ-as le sujet. Yenna-d nekk ak ixedmen les trois couplets-agi. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, ça fait longtemps ur t-walaɣ ara. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan. Sslam d aḥmayan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ahat afennan ma d-yessufeɣ iḥulfan-is, tizlit tettemgarad ɣef tiyaḍ, am akken i d-nenna. Ǧilali Ḥamama, ayen tecniḍ akk deg umecwar-inek n ccna, d ayen i tɛaceḍ keččini, d tudert-ik i tcennuḍ? Zemreɣ ad m-d-iniɣ lketṛa i tuɣac-iw, ahat d tudert-iw, ma yuli amek yili d tudert-iw i lkul. Lukan d tudert-iw akk annect-nni, imeṭṭawen aql-i mmuteɣ, neɣ anda ẓriɣ acu. Ccafuɛa-k. Ulamek, ulamek tɣenniḍ à 100%. Lukan les problèmes, ça fait tesɛiḍ tura waḥed 300 ans. 300 sna. Saqaseɣ les problèmes-agi n Farid, akk wigi wi heddren fell-as. Nekkini ccɣel kan widak i yi-ḥemmlen, widak akken i heddren fell-i, ur ttarraɣ iman-iw ur ten-ssineɣ ara. Ur ten-tessineḍ ara. Amana, am akken i d-yenna, yesɛa lḥeqq Farid Gaya, xaṭer aṭas i s-yeqqaren win ay icennun lfolklor, neɣ win ay icennun lkatkat, neɣ wid i icennun non-stop, ahat ttwalin-ten s wudem nniḍen, meɛna ccna ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara, yal yiwen ad yecnu akken s-yehwa, akken yufa, ameɛna ad iqader le public u xlas. Kul ḥaǧa deg umkan-is. D aya. Des fois, yeɛni, Ǧilali yesɛa lḥeqq, yeɛni, ur nettak ara tameẓẓuɣt akk i lɛibad. Des fois, ma tḥerṣ, tu es obligé ad trépondre. C'est ça. U la réponse ma tili s tezlit am tagi. Non, tranquille, gentiment, yeɛni, s leqder, mačči, yeɛni, généralement, wid icerhen, wid ifuḥen i icerhen. D tidet. Alors, axir ad k-icerh, c'est-à-dire, ma yella iḥemmel-ik win ifuḥen, ṣafi ad k-cerhen akk medden. D tidet. Ṣafi, axir ad k-icerh akken ad k-ḥemmlen akk medden. Akka. U tikwal llant tismin, ur heddreɣ ara ɣef annect-agi, meḥsub ur ttɣenniɣ ara akka ɣef annect-agi. U tikwal llant tismin neɣ llan lehdur i yettaken afud i yiwen i wakken ad yaẓ ar zdat. Exactement. Akka. Ah oui, c'est ça, c'est ça. Ça donne du courage pour avancer. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Farid Gaya, qbel ad nruḥ daɣen ad teḥkuḍ ɣef les tournées-inek, xaṭer d yiwen ufennan tɣennaḍ ula di tmura lberrani. Ɣennaɣ un peu partout, yeɛni, uqbel lehlak-agi. Anda i yewweḍ, anɛam, uqbel, ad nehḍer uqbel aseggas-agi, axaṭer aseggas-agi ɣef medden merra. Le monde entier, الكرة الأرضية بكاملها. D tidet. Ɣennaɣ un peu partout, di l'Europe, ɣennaɣ même en Canada, ɣennaɣ di Montréal, ɣennaɣ. Txedmeḍ timeɣriwin di Canada? Ouais. Di Fransa, xedmeɣ un peu partout aussi, depuis 99. Xedmeɣ aṭas les spectacles. Sinon, anebdu aql-i dagi, anebdu, tout ce qui est le mois de carême. Ahat deg unebdu tettemliliḍ aṭas akked le public-inek i yellan dagi di tmurt. Exactement, exactement. Xedmeɣ akk la Kabylie. Donc, timeɣriwin, les spectacles, les galas, surtout deg Remḍan, deg unebdu, arma d septembre, octobre. Voilà. I Ǧilali? Sani yessaweḍ ccna-ines ar tmura lberrani? Ula nekkini xedmeɣ kra les galas, akkagi, ama l'Europe, ama anda nniḍen, ama Lkanada tura, ɣennaɣ waḥed snat neɣ tlata tikkal dinna. Akka, kif kif, am dagi, am dinna, d widak umi nettɣenni dagi deg unebdu. Ttwalin-aɣ dagi, i nettaf dinna, melmi ara nruḥ nettaf-iten, bon, d ixeddamen, ttasen-d ttwalin-aɣ diɣen takif, d Leqbayel i lkul. Dɣa nessawaḍ-asen azul d aḥmayan merra wigad i ixeddmen di tdukliwin tidelsanin di tmura umaḍal s umata, ahat c'est grâce i nutni i ttawḍen yifennanen-nneɣ, i yewweḍ ccna-nneɣ ɣer wanda ur tewwiḍ tutlayt-nneɣ. Lukan ulac les associations-agi dihin, lukan ulac akk akkagi. Ttɛetaben msakit quand même, ttɛetaben axaṭer mačči tmurt, yerna d ixeddamen, d timura lberrani, d timura lxedma. Tidet. Lkul ṣafi, akka, xeddmen tazmert-nsen quand même, nsas ɣer-sen, voilà. D ayen yelhan s waṭas. Akka Farid Gaya, Ǧilali Ḥamama, kunwi ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer terkent n ccfawat di Tirga Ufennan. Tarkunt n ccfawat di Tirga Ufennan, ass-a d ccfawat n Farid Gaya akked Ǧilali Ḥamama, ad ɣ-d-ḥkun di kra n ttṣawar i d-fernen ass-a, i kunwi ɣ-d-yettwalin deg yexxamen-nwen. Ad nruḥ ad nẓer tteswira tamezwarut. Karim, oui. Ssawḍeɣ azul d ameqqran. La photo-nni tura aṭas-agi fell-as, waḥed 3 snin neɣ acu. Wayen mi nettemyagar akkagi, melmi ara nemyagar i Paris, la photo-nni tettwaxdem-d akkin. Dɣa nessaweḍ-as sslam d aḥmayan i Karim Tizuyar, nettmenni-as ṣṣeḥḥa d teɣzi n leɛmer. Aṭas deg-wen i iḥemmlen Tirga Ufennan, ssutrem-aɣ-t-id i wakken ad tili Tirga Ufennan beddemma i Karim Tizuyar. Ncallah ma d-yekcem ɣer tmurt, yefka-yaɣ-d ttiɛad i wakken ad yili di Tirga Ufennan, dɣa ad t-nerǧu s ccuq i wakken ad d-yekcem ar tmurt, wa nexdem yid-s tadwilt beddemma. D yiwen n lɛebd yuklalen i wakken ad iɛeddi quand même yiwwas dagi. D tidet. Aṭas i d-yefka ma netta i ccna n teqbaylit. Tteswira nniḍen? Dagi, Dagi di l'studio. Akked l'équipe. Yunes, Lmulud Ḥriruc. Ḥriruc. Salim la couleur, Allah ibarek. Terwam taḍsa, studio ibarek. Obligé. Akked Ḥriruc, oui. Nettsellim akk fell-asen. Tagi en 95. Di 95. Di le 12e arrondissement de Paris, il y avait plein de chanteurs, il y avait Chérif Kheddam, il y avait aṭas les artistes n Kabyle. Dagi docteur Yexlef sur la droite, d ophtalmo. Kamal, le groupe Tiɣri. Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Après d nekk. Ulac lḥaǧa nniḍen. Meẓẓiyeḍ maḍi din, Farid. Ḥesra. En 95. Ah, ouais. Dagi tenniḍ di Fransa, akka? Di Fransa, di D acu i ken-yessemlalen dihin, d acu l'occasion? C'est un gala, cbiḍ Rebbi ma yeǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ, c'était le Chérif Kheddam, i organisé Chérif Kheddam, iɛreḍ-d akk les artistes, les chanteurs kabyles. Voilà, il y avait l'occasion ad nemlil akk les artistes di les coulisses. Tecfiḍ, docteur Yexlef, nekk yid-k i s-nexdem tameɣra, asmi yezweǧ? Oui, exactement. Ad nsellem fell-as. Ad nsellem fell-as, ad nsellem d ameqqran. Exactement. Dihin i s-txedmem tameɣra di Fransa? Non, dagi, dagi. Dagi. Sidi Ɛic, Tifra, oui. Tifra. Di Tifra. Tifra, voilà. Nettsellim fell-as. Ǧilali? Wagi d Bilal. Wagi d Bilal Tizi n Buɛli. Lejwani JSK. Ncallah, ma terbeḥ JSK, d win i d rrbeḥ-nneɣ. Tteswira nniḍen? Ah, dagi daɣen, dans un mariage. Farid, dagi wellah ma ɛeqleɣ-k-id. Dagi, la veille i luleɣ. Mecṭuḥa. Wagi yellan akked-i Nasreddin Dali, c'est un grand musicien. Dagi yella di l'orchestre symphonique, dagi même di Lezzayer, di Fransa, dagi di Lezzayer. Yella di l'orchestre Chérif Kheddam. Voilà, c'est un grand musicien, c'est un grand artiste. Nasreddin Dalil, yettwassen, yecba-d Rebbi di le monde entier. D tidet. Voilà. Anida dagi, Farid? Dagi yecba-d Rebbi, muǧa Rebbi ad skidbeɣ di Lkitani. Di Lkitani. Ça fait longtemps, ya ḥesra, uqbel ad netɣerreb. Am ur k-id-neɛqil ara. Tagi 90, 91 à peu près. Dagi la tcennuḍ keččini? Oui, exactement. Nasreddin Dalil, saxophoniste. Après, à l'orchestre deffir. D acu i tcennuḍ dihina? Ya ḥesra. Zeɛma tecfiḍ? À ton avis, cnuɣ dagi, a Ǧilal? Hada mer tecfiḍ kečči. Ma ḥṣiɣ. Ur d-cfiɣ ara nekkini, cukkeɣ. Cukkeɣ mazal d-ilul Ǧilali din. Ur ɛad i d-wileɣ mliḥ. Aṭas ayagi, kečč ur tettemcabiḍ ara wakagi tura. Wallah ma yettemcabi-yas akk ar Farid. Tteswira nniḍen? Ǧilali? Wagi ad sen-iniɣ, dagi axir wala dinna. Atna dihin i Fransa, d imeddukal, Muḥend Ɛlawa, Malik Blamɣar diɣen takit. Nettsellim fell-asen. La photo-agi nxedm-itt-id ṣṣbeḥ zik, iruḥ lḥal ciṭuḥ. Oui. Dagi werɛad ṭṭisen. Oui. Anida, d acu d tameɣra i ken-yesduklen, neɣ? Ad iɣimi kan yeqqim, teqṣir Buyar. Temlalem, nemlal-d daɣ nqeṣṣer, oui. Dagi di La Chapelle. Di La Chapelle. Ah, dinna. Ah, yeṭṭef-iken-id Farid, ah. I wagi yessen akk, wagi d aqdim i Fransa, yessen. Ah, lḥuma, lḥuma, oui. Farid. Ad nsellem akk fell-asen. Oui. Tteswira nniḍen. Aṭas ayagi ur ten-ẓriɣ ara. D tidet, nessaram akk tekced ayagi ad kecmen akk ar tmurt, u ad temlil tasa d way turew, u ad kecmen merra ifennanen-nneɣ. Ben, la photo-agi toujours d Bilal. La photo-agi tettekka ar tmezwarut, ar tmezwarut-nni. Non, à la dernière-agi, anda d-yella Muḥemmed Ɛlawa akked Malik. La photo-agi d-xedmeɣ yid-sen, anda kkin les tlata. Nekkini, juste quitter-ɣ-d la photo-yin, ruḥeɣ-d ɣer l'aéroport akken ad s-ɣniɣ tameɣra i Bilal Tizi n Buɛli. Asmi yezweǧ, tameɣra n zzwaǧ-ines. Ṣafi, tettekki-d. Tteswira nniḍen? Tagi daɣen d tameɣra di Paris. Nexdem tameɣra nekk akked Kamal Tiɣri. Yusa-d comme surprise Takfarinas. Oui, voilà, ẓriɣ, ala ma ur t-ɛqileɣ ara. Voilà. Parce que nuɣ tanumi Takfarinas n mandoline, c'est ça. Ouais, ouais. Wagi d amandoli, wagi. Wagi, aywa. Alors, comme xedmeɣ surprise di tmeɣra-nni, yusa-d, il a fait un passage. Voilà. C'était en 96, 96, 97. Voilà. C'est Paris. Les années d'or, Farid. Ah, ḥṣer, asmi heddren lewḥuc. Tteswira nniḍen? Tagi di tmeɣra daɣen, y avait Rabeḥ Sifwan, la percussion, Ḥusin Berreḥma, le violoniste, Ḥakim Ayt Idir, les musiciens-nneɣ di Paris. D tameɣra daɣen, c'est un mariage. Anida? Di Paris. Di Fransa, toujours. Di Fransa, ouais. Tagi que 2000, 2001 à peu près. Voilà. C'est un mariage. C'est des souvenirs, Farid. Ah oui, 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 oui. Dommage, aṭas les souvenirs, mais atnan di Fransa, deg uxxam di Fransa, alors j'ai pas prévu ça, sinon ad d-awiɣ les souvenirs. Aṭas teččureḍ les souvenirs, Farid, bla ccek. Akka. Exactement. Aha, tteswira nniḍen? Tagi daɣen le premier groupe di Alger, di Lezzayer, di Birmandreis. Wigi dagi akk lḥuma-nneɣ. Dagi di lḥuma-inek? Di lḥuma, le premier groupe di lḥuma. Ya Ǧamal, Yusef. Diɣ dagi a Farid ur k-id-ɛqileɣ ara. Ah, moi, j'étais jeune dagi, 18, 19 ans à peu près. D wahin yellan, le micro? Oui. Twalaḍ ara les bonhommes. C'est kan lwaḍer, lwaḍer. Les anciens. Wala ara lwaḍer, ur t-ɛqileɣ ara. Oui, tagi les années 80, 84, 85, 86. Allah ibarek. Ibarek fik. Ça veut dire, tebdiḍ la scène meẓẓiyeḍ maḍi a Farid. Ah, di dduḥ. Dduḥ, commence lmusiqa. Mačči lmusiqa. La scène, tebdiḍ meẓẓiyeḍ maḍi. Exactement. Tebdiḍ s teqbaylit neɣ s l'algérois? Xedmeɣ-tent di sin. Xedmeɣ Sami Lǧazayri, Allah yerḥmu, xedmeɣ lweqt n Yusef Buxentac, les anciens, la chanson kabyle, Yidir, Fahem Muḥend Saɛid, voilà. Dɣa Farid, awi-aɣ-d ciṭuḥ akka di l'algérois. Neɣ ama nekfa-d, aha, tagi mačči nekk i k-tt-id-yextaren, xtir-d tin i k-yehwan. Arraz ḥki-li من الحجاز، وطلع للغرب على براز. قارش الدابية ديال الرومان الأزرق يا فهيم، معلم كذا من الحكيم. قاري علم التنجيم، خاصة الغزالة عنها يدور، حوس المداين والدشور. حين وصل أزمور صاب بنت ظريفة، عذرة وباهية ولطيفة في العود، كتخبل وتصيح معاه بالحجاز بشغال الشام. صايلة بيهم عن جمع الريام، بعياط الغرب مع الكلام. بنت 18 عام عندها في عمرها، عذرة مخنضرة في صغرها، عندي كبرة في العشرة، في كل يوم ما تخطيني ولا تيق عني صبرة. حين وصل حراز مطور بالشكال، باعوها له حساد كي يحسدوني في هلال العياد. وعمل عنها الرصاد في القصر، بالكاتب الزين والشعر، سكنها بين الواد والبحر، تملك بيها ومالكات الغزالة الهواوية. الهواوية منين جاك الخلخال منين جاك؟ الهواوية منين جاك الخلخال منين جاك؟ جاني من فاس، وجاني من فاس، جاني من فاس، وهيا خويا الهواوي. الهواوية منين جاك الصباط منين جاك؟ الهواوية منين جاك الصباط منين جاك؟ جاني من الرباط، وجاني من الرباط، جاني من الرباط، وهيا خويا الهواوي. آه يا الهواوية منين جاك المقياس منين جاك؟ الهواوية منين جاك المقياس منين جاك؟ جا من المكناس، وجا من المكناس، جا من المكناس، ويا خويا الهواوي. الله الله، يعطيك الصحة فريد. نهار bravo، يعطيك الصحة. الله يسلمك يا سهيلة، صحيح. Anda terriḍ ad tafeḍ iman-ik dinna. Akka i d-nniɣ yakan. Tesɛiḍ lḥeqq a Ǧilali, ha? Tura. يعطيك الصحة. Ur s-teqqareḍ wagi sɣel non-stop n ilkul. Wallah, anda iɣenna nḥemmel-it. Mi d-iruḥ ar dinna ad tceḍḥeḍ, mi d-iruḥ ad tesliḍ, mi d-iruḥ ad. Ma terriḍ ar cceɛb ad k-d-iqeṣṣer, nniɣ-am-id ṣṣut-is, il s'adapte akk les styles. Allah ibarek. Yekker-d, yufrar-d deg At Dwala. Irfed-d tameslayt, irfed-d aynat, yetturebba dagi di Lezzayer lɛaṣima, iruḥ ar Fransa. Yeɛni anda yedda irfed dinna, akka. Iḥella-tent-id. On essaie, on essaie. Tzemreḍ, tzemreḍ, quand même. Yezmer i yiman-is. Ad nẓer tteswira nniḍen, Ǧilali. Acḥal ḥemmleɣ, fahem Muḥ Saɛid. Ah, Allah ibarek Muḥ Saɛid. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan i Fahem Muḥend Saɛid. Yella yid-neɣ Jojo. Aha. Anida dagi, a Ǧilali? Dagi, Kuren. Dagi ar ɣur-neɣ. Ar ɣur-neɣ dagi. Aha. Farid, Fahem Muḥend Saɛid d afennan s wazal-is, ur t-id-nelḥiq ara di ccna, yeḥbes, malheureusement, mi amer nettaf awufan, alukan zeɛma kunwi s ifennanen, ad tɛerḍem i wakken ad d-yuɣal. Farid ad t-id-ilḥeq mliḥ. Amek? Leḥqeɣ-t-id mliḥ di Paris, Fahem Muḥend Saɛid. Aha. Ad teslimeɣ fell-as aṭas, aṭas, d argaz lɛali. Asmi wwḍeɣ ɣer Fransa, iɛawen-iyi aṭas, aṭas. D tidet. Iɛawen-iyi vraiment, iɛawen-iyi, iɛawen-iyi, yeɛni, ayen umi yezmer iɛawen-iyi. Yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa. Nekkini, en fait, ur t-id-lḥiqeɣ ara, mi yerǧa-yi. Aql-i yid-s tura. Tettemliliḍ yid-s akkagi. Bien sûr. Wellah, le rêve-inu neɣ tirga-inu yiwwas ad mlileɣ akka yid-s, Fahem Muḥend Saɛid. Awufan daɣen ad d-yuɣal la scène. Bah oui, bah oui, mazal il a son style Muḥ Saɛid, Fahem. Bien sûr. Yeǧǧa-d tuɣac, yeǧǧa-d isem-is, Allah ibarek. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa, d afennan s wazal-is, s leqder-is. Ah, rrbeḥ a tafat. Dɣa tini tirga ufennan. Voilà. Tini tirga-nneɣ. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan i Fahem Muḥend Saɛid. Akka tteswira nniḍen. Tagi di tmeɣra-nni, anda i d-iruḥ Takfarinas, toujours. Aha. Dinna toujours, di Fransa. Toujours di tmeɣra-nni, Ḥakim Ɛmer Xuǧa, le clavier, c'est un maestro daɣen di lmusiqa, Fahem, Ḥakim Ɛmer Xuǧa, justement, ttprépariɣ akked-s quelques chansons. Di Fransa. Sya ar zdat, ncallah. Sya ar zdat, ncallah. Ncallah. Ncallah, c'est un projet ad d-iwejden d'ici là, ncallah. Ncallah, iɣer ala tteswira nniḍen. Tagi d tinna n tgellina. Tteswira nniḍen. Ǧilali? Dagi Paris. Oui. Rabaḥ, Yusef, Karim Azul, atan ar dihin. Ttsellim akk fell-asen. Oui, Kader. Tagi ttsellim akk fell-asen, tagi dɣa iruḥ lḥal, dagi d ṭṭlam, dagi. Yeɛni ulac tafat. Ɛawaz ar d-yali wass. Oui. Aṭas ayagi fell-as la photo-agi. Aha, nessawaḍ-asen akk azul d aḥmayan, d ccfawat ara d-yeqqimen akka dima, d ttṣawra d-yeqqimen i lebda, a Ǧilali. Akka. D ayen kan i nesɛa d asmekti. D tidet. U d tiswiɛin yelhan s waṭas, ad d-nesmektay labeɛda, telha tteswira ma neṭṭef une photo, xas ad nruḥ ad nettu timlilit-nni, ameɛna ma d-nerfed tteswira-nni, toujours ad d-nuɣal, ad d-nuɣal. Nuɣal lḥal d ajdid, ad d-mmektiɣ lḥaǧa tajdiṭ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nehḍer-d, nebder-d aṭas n yismawen, widak i mazal-iten nettsellim fell-asen, nessawaḍ-asen azul d aḥmayan. Ma yella d tarbaɛt n Tirga Ufennan, nextar-awen-d yiwet n terzeft i Farid Gaya, yakk d Ǧilali Ḥamama, yakk d kunwi i ɣ-d-yettwalin deg yixxamen-nwen, di lxaṭer-nwen merra. Qqimet yid-neɣ, mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Ccahid-ik ṛṛay-iw mazal ittnadiɣ tafat ur ndukku, qerruy-iw ttɛeddint snat snat. Ccahid-ik ṛṛay-iw mazal ittnadiɣ tafat ur ndukku, qerruy-iw la ttɛeddint snat snat. Nekk yellan d lxetyar, iṭij fell-i d-icerreq, aql-i qqleɣ d aɛeṭṭar, tawwurt ur beddeɣ ad teɣleq. Nekk yellan d lxetyar, iṭij fell-i d-icerreq, aql-i qqleɣ d aɛeṭṭar, tawwurt ur beddeɣ ad teɣleq. Ccahid-ik ṛṛay-iw mazal ttnadiɣ tafat ur ndukku, qerruy-iw ttɛeddint snat snat. Ccahid-ik ṛṛay-iw mazal ttnadiɣ tafat ur ndukku, qerruy-iw ttɛeddint snat snat. Nekk yellan zik d Leɛric, ttsemmin medden issi. Aql-i qqleɣ d aderwic, mi ceɛleɣ llamba tefsi. D nekk yellan zik d uḥric, ttsemmin medden issi. Aql-i qqleɣ d aderwic, mi ceɛleɣ llamba tefsi. Ccahid iga ṛṛay-iw, mazal ttnadiɣ tafat. Urant deg uqerruy-iw la ttɛeddint snat snat. Ccahid iga ṛṛay-iw, mazal ttnadiɣ tafat. Urant deg uqerruy-iw la ttɛeddint snat snat. Nekk yellan d aḥcayci, budden-iyi medden uḥemmel. Aql-i qqleɣ d aweḥci, tin muqleɣ deg-i terwel. Nekk yellan d aḥcayci, budden-iyi medden uḥemmel. Aql-i qqleɣ d aweḥci, tin muqleɣ deg-i terwel. Ccahid iga ṛṛay-iw, mazal ttnadiɣ tafat. Urant deg uqerruy-iw la ttɛeddint snat snat. Ccahid iga ṛṛay-iw, mazal ttnadiɣ tafat. Urant deg uqerruy-iw la ttɛeddint snat snat. Nekk yellan zik d afus, ma ṭṭfeɣ lḥaǧa terẓeq. Aql-i qqleɣ d amekḥus, ma ddiɣ di lbabur iɣreq. Nekk yellan zik d afus, ma ṭṭfeɣ lḥaǧa terẓeq. Aql-i qqleɣ d amekḥus, ma ddiɣ di lbabur iɣreq. Ccahid iga ṛṛay-iw, mazal ttnadiɣ tafat. Urant deg uqerruy-iw la ttɛeddint. D acu tennam di terzeft n Tirga Ufennan, i Ǧilali akked Farid? Tura taɣect am tagi, bɣiɣ ad d-tini maca ad tt-inɣen, neɣ i melmi ara temmet, neɣ i melmi ara tt-ssun lɣaci, neɣ mi tt-id-yeɣna, ad tt-yerḍ ass-nni i d-teffeɣ. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi d afennan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen yexdem Fahem Muḥend Saɛid d ayen igerrzen s waṭas, d ayen ara d-yeqqimen i lebda akka, Farid. Bah oui, Fahem Muḥend Saɛid ixdem des belles chansons, c'est des titres immortels, ur nettmettat ara. D tidet. D lɛebd iḥemmlen akk, yesɛan grand public, iḥemmlen akk lɣaci. Win ikerhen Fahem Muḥend Saɛid, ikreh iman-is. Ikreh iman-is. Iḥemmel-iyi, iḥemmel-iyi. Aqcic lɛali. Iḥemmel akk medden Fahem Muḥend Saɛid. D argaz lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah akken i d-nniɣ, tirga-nneɣ yiwwas ayɣer ala ad yili di Tirga Ufennan, nessaweḍ sslam d aḥmayan i netta yakk d twacult-ines. Ǧilali Ḥamama, nruḥ ar tezlit nniḍen, asmekti. I ɣ-d-textareḍ ar Tirga Ufennan. À chaque fois ma ad d-yaɣ tagi i la télé, akini wabaḍ, xaṭer nekk à chaque fois ttɛeddayeɣ, ttawiɣ-d la chanson tajdiṭ, akkagi aseggas, ɛamayen, xaṭer ar din i d-ssawḍeɣ, safi d tinna i bɣiɣ ad slen lɣaci, slen-asent. Umbeɛd, à chaque fois qqaren-iyi-d, ayɣer ur d-ttawiḍ ara tiqdimin-nni, ayɣer ur d-ttawiḍ ara yiwet akka, d tidet. Dɣa xtareɣ-d asmekti, siwa asmekti d-yeqqimen, c'était en 2006. D tizlit, akka d-tenniḍ ɣef tezlit n Fahem Muḥend Saɛid, ula d tizlit-agi, d tizlit ur tettmettat ara, aṭas i tt-iḥemmlen, oui. Aṭas i tt-iḥemmlen. Tuɣa cekkren medden akkagi, oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa ad s-nehdu merra tizlit n Ǧilali Ḥamama, asmekti di lxaṭer-nwen merra, mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Siwa asmekti d-yeqqimen deg wayen iɛeddan fell-i. Ad k-cfiɣ ma d kemm wissen, ami truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Siwa asmekti d-yeqqimen deg wayen iɛeddan fell-i. Ad k-cfiɣ ma d kemm wissen, mi truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Tedduɣ iberdan ɛerqen, rjiɣ ad d-tezziḍ ɣur-i. Awal mi t-bdiɣ yes-m, mi t-fukkeɣ texdeɛḍ-iyi. Truḥeḍ ur fniɣ fell-am, anwa akka abrid i kem-iwwin? Ttawint-iyi-d tteswira-m, ami d-mugreɣ tizyiwin-im. Ad truḥeḍ ur fniɣ fell-am, anwa akka abrid i kem-iwwin? Ttawint-iyi-d tteswira-m, ami d-mugreɣ tizyiwin-im. Ikfa lmidad di leqlam, kfant-iyi tewreqtin, acu i d-ǧǧan leɛwam, nekk yid-m ur nerbiḥ i sin. Tayri-nnek yezdeɣ ul-iw, wwiɣ-am zzin d asefru. Qelbeɣ-tt akk d imeṭṭawen-iw, a lǧehd-is ur yesreẓ. Ayen akken yezdeɣ ul-iw, wwiɣ-am zzin d asefru. Qelbeɣ-tt akk d imeṭṭawen-iw, a lǧehd-is ur yesreẓ. A tafat bɣant wallen-iw, rǧuɣ-kem, la kem-ttṛaǧuɣ, yis kan i ttafeɣ lebɣi-w, mi semmeḍ ɣur-s ad nesseḥmu. Ya tafat bɣant wallen-iw, rǧuɣ-kem, la kem-ttṛaǧuɣ, yis kan i ttafeɣ lebɣi-w. Mi semmeḍ ɣur-s ad sseḥmuɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧilali Ḥamama ɣef tezlit-agi, siwa asmekti d-yeqqimen, d tizlit a wen-nbudd merra kunwi iḥemmlen Tirga Ufennan, di lxaṭer-nwen, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Tanemmirt Ǧilali, d tizlit ad d-yeqqimen i lebda. Mazal sellen-as lɣaci, 2006, quand même, aṭas ayagi. Tettwaxdem, ḥusseɣ belli tettwaxdem akken ilaq lḥal. Akka, kunwi, kunemti i d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ar terkent udem nniḍen, qqimet yid-neɣ. Terkent udem nniḍen di Tirga Ufennan, tuɣem tannumi yal tikkelt nettissin ugar n tɣawsiwin ɣef ufennan i yellan yid-neɣ d inebgi-nwen, d inebgi n Tirga Ufennan. Farid Gaya, ma steqsaɣ-k-id, awal neɣ tajmilt ara sen-yerr Farid Gaya i imawlan-is di kra n wawalen. Acu tajmilt i imawlan-is, ay akken i txedmeḍ, ayen i txedmeḍ i imawlan drus. Ncallah, segmi d-nlul arma asmi ara nemmet, nekkni d tijmilin i imawlan. Ḥaca widak i nesɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Farid Gaya gar ifennanen i yettamnen belli mazal ar ass-a n wussan tella tdukli gar yimdanen, tesɛiḍ imdukal i iqerben ar ɣur-k, tettafeḍ-ten, ttafen-k di tegnatin n ddiq. Llan aṭas, ma heureusement mazal-iten lɛibad-agi. Ttafen-aɣ u nettaf-iten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taɣawsa i ibeddlen tudert n Farid Gaya? C'est-à-dire, ur tbeddel ara, akken i tella tudert-iw, ur tbeddel ara. Voilà. Anda i yettaf aṭas Farid Gaya iman-is? Amkan? Amkan gar leḥbab, gar imawlan, voilà, gar la nature, gar anda i yelha lḥal, anda i ilaq lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Farid Gaya, ma nruḥ, ma neffeɣ di lfen, d acu i iḥemmel ad yexdem Farid Gaya? Ttḥemmileɣ cwiya les rencontres akked leḥbab, ttḥemmileɣ cwiya le sport, ttḥemmileɣ cwiya le shopping, les magasins et tout. Taɣawsa ahat tɛedda, ma nuɣal ar deffir di tudert-ik, amer d ass-n, neɣ lukan d ass-nni d ass-a ur tt-ixeddem ara Farid Gaya. Llant aṭas n leḥwayeǧ, les études, leqraya, par exemple, le sport, asmi mecṭuḥeɣ ttḥemmileɣ le sport, ur kemmleɣ ara le sport. Voilà, il y a plusieurs choses. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek neɣ amkan i s-yefka Farid Gaya i twacult-is di lfenn-is? Lḥemdullah, nekkini sɛiɣ tawacult i iḥemmlen lfenn, i yettqadaren lfenn, ttqadaren ifennanen, voilà, ufiɣ iman-iw, ufan iman-nsen, ur ufiɣen ara ubrid ad d-inin ḥbes lfenn, neɣ ad k-iɛin Rebbi a mmi-tneɣ, xdem. Voilà. Ahat, ma nuɣal, ad nruḥ ɣer lfenn. Yella wayen yecna Farid Gaya yendem fell-as, neɣ tizlit ahat tecniḍ-tt, amer d ass-nni d ass-a ur tcennuḍ ara? Non, non, pas spécialement. Ayen i cniɣ akkelli, lḥemdullah, ur ndimeɣ ara fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma nruḥ ɣer lmakla, d acu i iḥemmel ad yečč, le plat préféré n Farid Gaya? Ḥemmleɣ kullec a Suhila, kerheɣ laẓ kan. D laẓ kan i kerheɣ nekkini. Ad k-yeɛfu Rebbi. Le sport i tḥemmleḍ? Le foot. Le judo. Tleɛbeḍ ciṭuḥ le judo, neɣ ala? Cwiya akkagi, di tuddart imecṭaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farid Gaya. Ad nuɣal ar Ǧilali Ḥamama, ula netta ad s-iniɣ, ad nezwir deg imawlan, tajmilt ahat neɣ awal ad sen-yini i imawlan-is ass-a Ǧilali Ḥamama. Akka, bon, imawlan, déjà ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mi d-sɛan. Wa sen-yesɣezzef Rebbi di leɛmer. Ncallah. Ncallah, s teɣzi n leɛmur-nsen. Ǧilali Ḥamama ula netta yesɛa imdukal neɣ amdakkel i yeɛzizen fell-as, i tettafeḍ, imi tettemleḍ lesrar-ik, imi daɣen i k-yettafen ula d netta. S wayen i nettɛici, s wayen i ur neɛya ara, yeɛni, tudert, ad ten-iḥrez Rebbi irkelli. Aṭas n yimdukal i ɣef ad ntekka, aṭas n yimdukal i neɛteb, i yerẓan iqerray-nsen fell-i. Ncallah, ula d nutni, ad sen-d-yernu Rebbi deg wayen akken i sɛan, ama i lǧehd, ama deg wayen nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amkan i iḥemmel aṭas Ǧilali Ḥamama, i yettaf iman-is, i iḥemmel ad yeqqim gar-as d yiman-is. Meḥsub weḥd-i. Akka, ur sɛiɣ ara, yeɛni, amkan préféré akkagi, mais anda qqimeɣ akk, anda tella lehna, d win i d amkan i ḥemmleɣ ad qqimeɣ. Awi-d kan lehna. Taɣawsa i ibeddlen tudert-ik? Tudert-iw, zemreɣ ad m-iniɣ ur tbeddel ara tudert-iw. Ur tt-ibeddel ara lfen? Ur tt-ibeddel ara lfen, xaṭi. Axaṭer lfen, deg wasmi meẓẓiyeɣ i d-kumansiɣ, qrib asmi akken kan i d-luleɣ i kumansiɣ lfen, ṣafi d lfen i d tudert-iw, ur tbeddel ara, yeqqim kan akkenni. Asmi ara ḥebseɣ lfen, ad tbeddel tudert-iw, oui. Mais akka tura ur tbeddel ara tudert-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kif kif ula d keččini, yella wayen tecniḍ tendmeḍ fell-as, amer d ass-nni d ass-a ur tcennuḍ ara? I leɛmer ɣennaɣ tizlit ndemmeɣ fell-as ar tura. Xas akken i ḥusseɣ belli txuṣ, xas bɣiɣ ad ndemmeɣ, mi qqareɣ-as i teswiɛt-nni d ayen i yellan. Voilà. Lfen akked twacult-ik? Ur sɛiɣ ara akk aɣbel i teqsiṭ-agi n lfen akked twacult-iw. Ad ttsellimeɣ fell-asen, aṭas ay ur ten-ẓriɣ ara. Mais ula d nutni ḥemmlen lfen, voilà. C'est-à-dire, leɛmer sɛiɣ problème, lfen akked twacult-iw. Akked twacult-ik. Ma neffeɣ di lfen, d acu i iḥemmel ad ixdem Ǧilali Ḥamama? Akka. Mi neffeɣ di lfen, ḥemmleɣ ad ɣenniɣ. Akkagi. Le plat préféré n Ǧilali Ḥamama? Ma am-d-iniɣ akkagi, kim d-yenna Farid, wid kan ur nettlaẓ ara, mais ḥemmleɣ la salade beaucoup plus. D awtul a Saɛid. Iqqar Saɛid d awtul. Ǧilali Ḥamama, tkeččmeḍ ar tkuzint, neɣ ala? Oui, keččmeɣ ar tkuzint. Tettɛawaneḍ tawacult-ik? Keččmeɣ ar tkuzint, bien sûr. Tettɛawaneḍ tameṭṭut-ik? Oui, oui, keččmeɣ ar tkuzint, xeddmeɣ takuzint. Mačči mliḥ, mais Eh ben, kayen d cuisine i xeddmeɣ. Mačči d timellalin kan i tessewwayeḍ. Xaṭi, ssewwayeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Txeddem ciṭṭaḥ les frites de temps en temps. De temps en temps, yettbeddil. Eh ben, kayen ḥemmleɣ la cuisine, ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ la cuisine. D acu i tessneḍ ad tessewweḍ a Farid? Kullec. Kullec. Voilà, wagi normal. Ur d-qqar ara tessneḍ ad tessewweḍ aɣrum. Ala aɣrum, ala. Aywa. Aɣrum, tamsut, non, ḥna nehder f les plats, nehder. Les plats. J'aime bien la cuisine. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d tina d lfen. Akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farid Gaya, Ǧilali Ḥamama. Mazal tadwilt n Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen, ad nruḥ ar tezlit yelhan. I ɣ-d-tewwiḍ en exclusivité daɣen leḥlal-iw, Exactement. Farid Gaya, akka. Anɛam. Ḥku-yaɣ-d ciṭiṭuḥ kan akka fell-as. C'est une chanson d'un ami, c'est de l'inspiration, ihedder akk ɣef uxxam-is, ɣef tmeṭṭut-is, c'est de l'inspiration, et ben, xedmeɣ taɣect fell-as. Fell-as. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad wen-tt-id-nehdu merra kunwi d-yettwalin lawan-a, Tirga Ufennan, leḥlal-iw, di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent merra, qqimet yid-neɣ. Ya sidi Ɛmer Uyeḥya, Allah leɛnaya, leḥlal-iw ad teffattaya, ul-iw yennecraḥ, d axxam-iw i iɛemren ass-a, ḥeḍren ṣṣlaḥ. Ad iṭṭef xayr lḥenni ihegga, ceɛlet lmeṣbaḥ. Tiɣratin a sut lḥurma, a sut nnif d lefhama. A leḥbab-iw tnan ɣer tama, qqimen s idis-iw. Tecceɛceɛ tnur lḥara, tecna teḥdayin. Ya warrac wa yessawal i wa mlalent akk tudrin. Kemm ayen-it wayen ur nekkini-t wayen-im. Ya tedduḍ yid-i ddunit-agi d asirem. Truḥ akka i lebda kemmini ur nekkinem. Nxeddem akken i ɣ-yehwa s lɛelm imawlan-inem. Kemmini-t wayen ur nekkini-t wayen-im. Ya tedduḍ yid-i ddunit-agi d asirem. Truḥ akka i lebda kemmini ur nekkinem. Nxeddem akken i ɣ-yehwa s lɛelm imawlan-inem. Wa ya lalla kem ɛelmeɣ, ya lalla kem ɛelmeɣ, d lɛada mi ksem-ɣ amzur. Aql-i nnan ass-a, aql-i nnan ɣiwleɣ s leɛjel n lewhi n ṭṭhur. Aya lalla kem ɛelmeɣ, lalla kem ɛelmeɣ, d lɛada mi ksem-ɣ amzur. Aql-i nnan ass-a, aql-i nnan ɣiwleɣ s leɛjel n lewhi n ṭṭhur. Afus, afus, a lɣaci, ferḥet-iyi-awen ferḥeɣ. Afus, afus, a lɣaci, ddnub-aw ttalaseɣ. Afus, afus, a lɣaci, ferḥet-iyi-awen ferḥeɣ. Afus, afus, a lɣaci, ddnub-aw ttalaseɣ. Ih, ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la, ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la. Weṣṣaɣ at wexxam, ɛelmeɣ lǧiran ad iyi-ssirǧen tagemmart. Ruḥeɣ ar Sidi Lemqam, ar Sidi Ɛebderreḥman, dinna i ceɛleɣ tacemmaɛt. Weṣṣaɣ at at wexxam, ɛelmeɣ lǧiran ad iyi-ssirjen tagmart. Ruḥeɣ ad ẓureɣ lemqam, ar Sidi Ɛebderreḥman, dinna i ceɛleɣ tacemmaɛt. D ddeɛwa lxir a lɣaci, ul-iw win yebɣa yufa-t, neɣ ma yebɣa Ṛebbi di sin mmuger tafat. Ddeɛwa lxir a lɣaci, ul-iw win yebɣa yufa-t, neɣ ma yebɣa Ṛebbi di sin mmuger tafat. Ya la la la, ya la la la, wa ya la la la, ya la la, wa ya la la la, ya la la la, wa ya la la la, ya la la, wa ya la la la, ya la la la, wa ya la la la, ya la la, wa ya la la la, ya la la. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farid Gaya ɣef tezlit-agi-nni, Leḥlal-iw, bravo. Tanemmirt-ik, Farid. Txedmeḍ yes un enchaînement, tbeddleḍ le style deg-s. Exactement, taɣect-agi nneɣ d le premier passage, le texte-inu. La musique, c'est du tourat. Ya Rebbi sahel-ni nebra. Je l'ai enchaîné avec une chanson daɣen n umeddakel-iw, paroles et musique, Mustapha Aqrur. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Uqbel kan ad nruḥ ar terkent nniḍen, tenniḍ tizlit Am timmi, kečč akk Takfarinas. Anef i mmi-m. Anef i mmi-m ad yeṭṭes, oui. Anef i mmi-m. Anef i mmi-m, oui. Tizlit Anef i mmi-m ad yeṭṭes, i txedmeḍ akk Takfarinas, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as. J'ai eu la chance, yessawel-iyi-d Takfarinas, rappiɣ di la chanson-nni, parce que le rap et le chant de Takfarinas. Nekk ad s-rappiɣ, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Il m'a donné une chance. Ɣennaɣ akked-s, d afennan i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. D afennan ameqqran, yewweḍ ɣer lmondial, yeɛni yessaweḍ tizlit taqbaylit. Ça m'a fait plaisir. Akkin i tlisa. Yefka-yi-d une chance, quoi. Tanemmirt tameqqrant. Akka kunwi, kunemti d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ɣer terkent ixulaf. Tirga Ufennan, d acu yettfekkir, d ṣṣut ḥnin. Terkent ixulaf i wass-a, nextar-d yiwen n ṣṣut gar widak i ɣ-d-iceggɛen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan. Tanemmirt-nwen tameqqrant imi aṭas deg-wen i ɣ-d-tceggɛem, aṭas daɣen i d-nefren, u yal tikkelt ad wen-nessiwel i merra, ncallah, wigad i yuklalen ad ilin dagi yid-neɣ di lplaṭu n Tirga Ufennan. Aṭas n leṣwat, Allah ibarek, yelhan. Yal yiwen ad yerǧu nnuba-s, wa wen-d-nsiwel merra, ncallah, deg ussan i d-iteddun. Ass-a nextar-d yiwen n ṣṣut, Weɛli Ɛmer. Netta d yiwen ufennan, ad d-nini yesdukkel aṭas n lfunun, neɣ aṭas i d-yufrar. Yewwi-yaɣ-d ass-a ɣer Tirga Ufennan yiwet n tezlit n Azwaw Useɛdi, Rriɣ medden di rrif. Ad s-d-nsel s ṣṣut n Weɛli Ɛmer di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Yakk medden di rrif, nniɣ-as tesɛiḍ nnif, ad lḥuɣ yid-m amecwar. Ččan melḥ nerna urrif, tura tnekreḍ ya Laṭif, yerwi-kem zzman aɣeddar. Rriɣ akk medden di rrif, nniɣ-as tesɛiḍ nnif, ad lḥuɣ yid-m amecwar. Ččan melḥ nerna urrif, tura tnekreḍ ya Laṭif, yerwi-kem zzman aɣeddar. Ziɣ d lemḥibba uɣilif i d-rniɣ ttecḍaḍt lḥif, in leɛmer-iw acuɣer. Ziɣ d lemḥibba uɣilif i d-rniɣ ttecḍaḍt lḥif, in leɛmer-iw acuɣer. Ayen rriɣ tablaḍt-iw, nniḍen ur yeddukul, ur izeddem ur yettḥussu. ṣṣeḥḥa Wali Ɛmer ɣef tezlit-agi n Uzwaw Useɛdi, Rriɣ medden di rrif. Tanemmirt tameqqrant, mreḥba yes-k ar Tirga Ufennan, tirga-inek i wakken ad tiliḍ yid-neɣ ass-agi, tceggɛeḍ-aɣ-d ar tewriqt-nneɣ n Facebook, aql-ak-id ass-a yid-neɣ. Anwa i d Waɛli Ɛmer? I tazwara, ad wen-d-iniɣ, aɛṭiken ṣṣaḥa ɣef tinnubga. Ulac aɣilif. Diɣen ad cekkreɣ aṭas, aṭas les musiciens-agi. Xedmen un travail formidable. Aḥuddu, aḥunnu fell-asen. Ɛmer Waɛli d yiwen unaẓur i d-yeffɣen di l'école des beaux-arts. Anida? Xedmeɣ deg Iɛeẓẓugen, la spécialité xedmeɣ-tt di Mustaganem. Aha, Allah ibarek. U syenna, ccɣel nekkini deg uxxam, ufiɣ-d baba yettqeṣṣir la mandole. Umbeɛd, ccɣel yesselmed-iyi la mandole. Umbeɛd kecmeɣ, xaṭer lliɣ déjà xedmeɣ la percussion, xedmeɣ d waṭas ifennanen n uqbel. Aniwi-ten? Xedmeɣ Muḥend Waɛli Kezzar, xedmeɣ Mehdi Mazeɣran, xedmeɣ même, ugiɣ ad ttuɣ yiwet tejmilt akkenni, rran-as-tt i Ṭayeb Rabeḥ, 98. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Dinna i d-qeṣṣreɣ dderbuka i Lewnis Ayt Mengellat. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan i Lewnis Ayt Mengellat. Ddeqs i xedmeɣ, xedmeɣ diɣenna livre scolaire troisième AM, CEM, nekk i s-ixedmen akk les dessins-nni daxel, fkan-iyi-d les textes, nekkini xedmeɣ-asen les dessins n livre troisième AM n CEM. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa uqbel ad naweḍ ɣer lfen, neɣ atan tezwareḍ di lfen, aṭas les tableaux icebḥen, aṭas, aṭas i txedmeḍ s ifassen-inek, Ɛmer, yeɛni, bravo, aḥuddu aḥunnu fell-ak, aɛṭik ṣṣeḥḥa, u d les tableaux igerrzen aṭas, aṭas. Tanemmirt, Suhila. Aha. U di lfen, anwa mi tḥemmleḍ ad tecnuḍ, Ɛmer Waɛli? Ḥemmleɣ ad cnuɣ aṭas, aṭas Ɛmur Ɛebdennur. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, nessawaḍ-as sslam d aḥmayan i Ɛmur Ɛebdennur. Aha. Ɛmer Waɛli, tusiḍ-aɣ-d si Ilula. Si taddart n Merɣna di Ilula Umalu. Nettsellim akk fell-asen, ɣef yimezdaɣ n Merɣna i d-yettwalin lawan-agi Tirga Ufennan. Imi aql-ak-id dɣa di Tirga Ufennan, d acu i d tirga n Waɛli Ɛmer? Nekkni tirga-nneɣ, nekk, amer ufiɣ l'art-agi ad iyi-win ara ɣ-d-itebɛen, i wakken ayen i nxeddem akken ur yettruḥ ara. Ama d les chanteurs, ama d les dessinateurs, ama d les sculpteurs, ça veut dire ilaq ad tili la relève ar zdat. Nekkini ssarameɣ lfenn-agi ilaq ad yernu ad yayi, d ayagi ssarameɣ, ad tili la relève. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, a Mass, ad tuɣaleḍ d itri gar yitran n ccna n teqbaylit neɣ n tẓuri n Lezzayer s umata. Ncallah, a Suhila. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-ak, Waɛli Ɛmer. Kunwi, kunemti d-yettwalin Tirga Ufennan, tzemremt ad tilim neɣ tzemrem ad tilim deg umkan n Waɛli Ɛmer, ad ɣ-tceggɛem ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook Tirga Ufennan les vidéos-nwen, i nettraǧu s ccuq akka. Yal tikkelt ad d-iniɣ, ad d-nefren kra deg-wen i wakken ad ilin di la scène akk d l'orchestre n Tirga Ufennan. Akka, ruḥ di lehna Waɛli Ɛmer. Ma yella Tirga Ufennan mazal tettkemmil yid-wen di kra kan n lweqt akked Farid Gaya, Ǧilali Ḥamama, ahat d acu as-tinim i Waɛli Ɛmer? Farid? Nekk, ça m'a fait toujours plaisir ma waliɣ akka les jeunes, surtout di l'émission Tirga Ufennan, ttaken tagnit, l'occasion bac ad d-ɛeddin les nouveaux talents. C'est un plaisir pour moi ma waliɣ akka les jeunes cennun, sɛan des belles voix, sɛan lmizan, sɛan, awi-d ukan ad ndécouvrir, inchallah, les jeunes. Ncallah. Ǧilali, tenniḍ xas akken ur d-yecni ara un couplet, meɛna le track, yella waya, neɣ ala? Ur d-nniɣ ara akkagi, oui, c'est ça. Bon, ad cekkreɣ déjà tadwilt-agi, l'émission-agi. Ur ḥṣiɣ ara belli tettakem quand même les occasions, les chances i wigi akk ijiden-agi, kul wid iḥemmlen ad cnun. Ur nesɛi ara i wakken ad d-ssufɣen les albums, nebɣa i wakken ahat tirga-nsen ad ilin dagi yid-neɣ, ad sen-nefk tagnit. Ur ḥṣiɣ ara armi d ass-agi. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-ibarek Rebbi, yeɛni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d ayen ilhan. Ad s-tefkeḍ l'occasion ucennay d ajdid, neɣ yebɣan ad iɣenni, ad iɛeddi i l'émission akkagi, d ayen yelhan, ad wen-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣaḥa. Netta s-iniɣ, ɛṭit ṣṣaḥa, tin yejmeɛ-itent-id akk, yettɣenni, yettdissini, yesdukkel-itent. Yesdukkel-itent i lkul. Ncallah ad t-yessiweḍ Rebbi ar lebɣi-s, ncallah ad yidir, ad yexdem ayen iḥemmel, voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Ǧilali Ḥamama, d awal s wazal-is, d wagi d iswi n Tirga Ufennan. Akken i d-nniɣ, widak kan yesɛan ṣṣut ur ssawḍen ara i wakken ad d-ssufɣen les albums, ad ɣ-d-ceggɛen kan ar tewriqt-nneɣ n Facebook Tirga Ufennan, u ad ilin, ncallah, merra dagi yid-neɣ, ad sen-nefk tagnit, ayɣer ala. Farid Gay akked Ǧilali Ḥamama nnan-d ula d nekkni nebɣa-yawen yiwet n terzeft, akka, di Tirga Ufennan, asawaḍ ar ɣur-wen. Yenɣem wul-iw am leḥrir, nwiɣ ad tḥarbeḍ fell-as. Taggara deg-s teɛyiḍ, tuɣaleḍ treggleḍ fell-as. Yenɣem wul-iw am leḥrir, nwiɣ ad tḥarbeḍ fell-as. Taggara deg-s teɛyiḍ, tuɣaleḍ treggleḍ fell-as. Ticrurin n wagus, zzher ixuṣ, a Wiza txedɛeḍ-iyi, wekkleɣ-am Rebbi. Ticrurin n wagus, zzher ixuṣ, mi kem-umneɣ txedɛeḍ-iyi, wekkleɣ-am Rebbi. Yenɣem wul-iw d acebḥan am udfel di tɣaltin, terḍiḍ-t-id d aberkan, iruḥ ar kul tifawtin. Yenɣem wul-iw d acebḥan am udfel di tɣaltin, terḍiḍ-t-id d aberkan, iruḥ ar kul tifawtin. Ticrurin n wagus, zzher ixuṣ, a Wiza txedɛeḍ-iyi, wekkleɣ-am Rebbi. Ticrurin n wagus, zzher ixuṣ, mi kem-umneɣ txedɛeḍ-iyi, wekkleɣ-am Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tagi d tarzeft-nwen i Fahem Muḥend Saɛid akked Tirga Ufennan, widak merra i d-iɛawzen yid-neɣ alammi d tura, uqbel ad nsel i tezlit taneggarut, Win ɛzizen, ma nehdu merra i widak ɛzizen fell-aneɣ, widak i d-yettwalin Tirga Ufennan, awal-inek n taggara, Farid Gaya di Tirga Ufennan. Am i d-nniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa Suhila, tinubga-agi. D lḥaǧa lɛali i txeddmeḍ, lḥaǧa lɛali i txeddmem. S lferḥ d ameqqran toujours ad d-rzuɣ ɣer l'émission-agi-inem Tirga Ufennan. Et j'espère, ncallah, ad d-nuɣal, u ad sellmeɣ akk ɣef Imaziɣen, ɣef Tmaziɣin akk i d-yettwalin, u ad iniɣ mebruk lɛid-nkent, lɛid n tmeṭṭut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taggara. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-nkent. Ncallah. Et à bientôt, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah, l'album-inek ajdid ad d-yeffɣen, ncallah, umbeɛd Remḍan. Après Remḍan, ncallah. Ncallah ad tekkes ccedda-agi, u ad temliḍ lpublik-inek, ama dagi di tmurt, di tmeɣriwin, imi d anebdu i d-iteddun, yakk di lɣerba. Yagi nessaram, ncallah. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, s lferḥ d ameqqran dima i d-nettemlili yid-k, Farid Gaya. Ǧilali Ḥamama. Awal-inek n taggara di Tirga Ufennan. Ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-id-tɛerḍem ass-agi ar dagi. Akka ad d-iniɣ zgelli, à chaque fois s lferḥ d ameqqran i d-ttaseɣ ar dagi. U d ayen yelhan i txeddmeḍ, ḥemmleɣ-kem akk lɣaci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛuzz Rebbi. Ad d-iniɣ, ncallah ad teɛyu ccedda. Ncallah. Atay aṭṭan-agi nṭerren lɛibad, uɣalen dayen ɛyan medden. Ncallah ad yekkes, ad teɛyu ccedda. Bla ma nettu wid yellan imuḍan, yellan i sbiṭarat, axaṭer nekkni ma aqim hagi nettqeṣṣir, nettaḍsa, nleḥḥu, netteffeɣ. Ilaq ad neḥṣu belli mačči akk lɣaci tuhennan, akkagi, lɣaci ṣeḥḥan i lkul. Nettmenni-asen ccfa wid yellan i sbiṭarat, surtout. Ncallah. D ayagi ara d-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d kečč, l'album-inek, widak i merra i k-iḥemmlen, d win ad d-yeffɣen, ncallah, deg wussan ad d-nini i d-iteddun. Asmi mačči aṭas i s-yeqqimen. Ncallah. Ttɛeṭṭileɣ ad. Uǧilali atan dagi daɣen akken i s-d-nniɣ i Farid Gaya, deg unebdu ncallah ad temlileḍ d widak i k-iḥemmlen, ama di tmurt ama berra n tmurt. Voilà, ncallah. Ncallah, ula d kečč s lferḥ d ameqqran, dima i nettemlili yid-k, Ǧilali Ḥamama. Ad truḥeḍ ad tecnuḍ tizlit taneggarut i Sanǧ Mara, widak i d-yettwalin Tirga Ufennan, win ɛzizen akken i d-nniɣ, ad wen-nehdu merra i kunwi i yeɛzizen fell-aneɣ, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Ad d-iniɣ di taggara tanemmirt tameqqrant i tdukla tadelsant Ibetturen di Larebɛa n At Yiraten i sen-yefkan la salle anda i xedmen les répétitions, l'orchestre-nneɣ n Tirga Ufennan, ɣef uqerruy-ines Ḥakim Ḥasayen, yakk d Ḥemza Nurdin, yakk d Xelfun Rezqi. Ad sen-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Massa Naɛima Meǧnun di Tizi Uzzu i d-iselsen ass-a di twilt n Tirga Ufennan. Tanemmirt tameqqrant i l'orchestre, les maestros n Tirga Ufennan, yal yiwen s yisem-is, le sonoriste-nneɣ, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit n lkar HD1, yal yiwen s yisem-is, akked terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen yid-wen tameddit-agi ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, yakk d Murad Ɛimad Derḥmun. Mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i lmaestro n Tirga Ufennan, amsufeɣ-nneɣ Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna lxir, umsaw ɛla xir. Ay abeḥri d-isuḍen, awi ccadet-iw, ad ẓreɣ wid ɛzizen, wid icedha wul-inu. Ay abeḥri d-isuḍen, awi ccadet-iw, ad ẓreɣ wid ɛzizen, wid icedha wul-inu. Ma yella tecfam kunwi, nekkin amek ara ttuɣ? Acḥal n lɛeb akkenni, acḥal neḍsa, acḥal nettru. Ma yella tecfam kunwi, nekkin amek ara ttuɣ? Ayen akk n lɛeb akkenni, acḥal neḍsa, acḥal nettru. Ass-a nefreq i lkulli, wa yuɣal d aberrani, wa win kan ad yesteɛfu. Ass-a nefreq i lkulli, wa yuɣal d aberrani, wa win kan ad yesteɛfu. Oh, ay abeḥri d-isuḍen, oh, awi ccadet-iw, oh, ad ẓreɣ wid ɛzizen, oh, wid icedha wul-inu. Wid ǧǧiɣ d imeẓyanen, ass-a uɣalen meqqrit. Ad teqqlem akk s dderya-nwen, win yesɛan kra ḥerz-it. Wid ǧǧiɣ d imeẓyanen, ass-a uɣalen meqqrit. Teqqlem akk s dderya-nwen, win yesɛan kra ḥerz-it. Yessa-yaɣ-d ccib dayen, ar nettuɣal d imɣaren, acḥal tewɛer d ddunit. Yessa-yaɣ-d ccib dayen, ar nettuɣal d imɣaren, acḥal tewɛer d ddunit. Oh, ay abeḥri d-isuḍen, oh, awi ccadet-iw, oh, ad ẓreɣ wid ɛzizen, oh, wid icedha wul-inu. Nḍam aman ɣef zzit, kul yiwen d acu s-yura. Wi kul d iḥerz-it, yak Rebbi ulac win yeǧǧa. Nḍam aman ɣef zzit, kul yiwen d acu s-yura. Wi yesɛan kra. kra ḥerz-it-id Ṛebbi ulac win yeǧǧa. D acu ttmenniɣ di ddunit, d lehna akked talwit, ad nemmager azekka. D acu ttmenniɣ di ddunit, d lehna akked talwit, ad nemmager azekka. Ay abeḥri d-isuḍen, awi-yi yid-k ad dduɣ, ad ẓreɣ wid ɛzizen, wid icedha wul-inu. D ul-iw i ken-id-yemmektan, acḥal iruḥen ur ẓriɣ. Leḥbab-iw akked lǧiran, di taddart anda ttiliɣ. D ul-iw i ken-id-yemmektan, acḥal iruḥen ur ẓriɣ. Leḥbab-iw akked lǧiran, di taddart anda ttiliɣ. Yiwwas ma yezzi-d lawan, ad tekfu ccedda dayen, ad uɣaleɣ ad ken-waliɣ. Yiwwas ma yezzi-d lawan, ad teɛyu ccedda dayen, ad uɣaleɣ ad wen-ɣenniɣ. Ay abeḥri d-isuḍen, awi-yi yid-k ad dduɣ, ad ẓreɣ wid ɛzizen, ay, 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 wid icedha wul-inu. Ay abeḥri d-isuḍen, awi-yi yid-k ad dduɣ, ad ẓreɣ wid ɛzizen, ay, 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 wid icedha wul-inu. Aqerru yeɛmer s lhawa.